Pilkei Avot bung 1-na. Israel jousen ahung lhung ding leiset Haolam Haba a chanmun anei un ahi. Isaiah themgao in asei bangin, namite abonchauva adih chang soh diu. Gamsung chu a itih geija alo dingu ahi. Keima choi-at a kaum theina dinga kakhut soh, kakhut tah a kathingphu dondoh chu ahi. Isaiah bung 60 chang 21. Mosi in Sinai mol a Torah ana kisan in, Jehoshua khut a apeson in, Jehoshua in lamkai ho khut a, lamkai hon themgao ho khut a, themgao hon houinpi a lamkai ho ape uvin ahi. Amahon thil thum ana sei uve. Akhatna, thutan vaihomna a chingthei un. Anina, seijui tamtah semdoh uvin. Athumna, Torah dan nasuhset louna diuvin, dan ho kimvel a thogen uvin. Simon amipha chu houinpi a lamkai ho lah a adamsot pen ahi. Aman hitin ana sei e, leiset hi thil thum a kinga ahi. Hiche ho chu akhatna, Torah jil, anina, houin maicham chule athumna, thilpha bol ahi. Antiknos sokho a umin Simon mipha a kon chondan ana la in, hitin ana sei e, soh in apupa a kon a kipaman adeichat jeh a, na atoh bang hilouvin, soh in apupa ngailutna jeh a, na atoh bangin nanghon jong Pathen na tong uvin. Chule van Pathen ginna chu nachung uva um jing hen. Joezer chapa Josi, Cherada a um, chule Johanan chapa Josi, Jerusalem a um chun, amasanga ho a konin chondan ana la uvin ahi. Joezer chapa Josi, Cherada a um in hitin, na in chu miching ho kimutona mun hihen. Akengbul uva tou inlang athusei u chu ngaicha tah le lunglut tah in dangchah tah in thuchih aseidoh u chu don in. Johanan chapa Josi, Jerusalem a um chun hitin ana sei e, na in chu lentah in hong inlang, mi vaicha ho chu na insung min sem in. Chule numei koma mi chungthu thulam gasei hih in. Hiche hin eima ji jong ahup tha in, midang khat ji kom dia chu kiven angai lheh jengin ahi. Hiche jeh a hi mitheng ho chun hitia hi ana sei ji u ahi. Koi hijongle numei ho toh mi chungthu thulam sei tapouvin achunga setna akilah ahitan, Torah simna a akilhakang un achaina le gotmun Gehinnom a um ding ahiuve. Perakia chapa Jehoshua le Nitai Arbel mi chun amasanga ho koma chondan ana kilah uvin ahi. Perakia chapa Jehoshua in hitin ana sei e, nangma nahil ding jilkung kilah inlang, nakivoppi ding golpha kisem in. Chule mi jouse athilpha bol dungjuiyin achungthu tan in. Nitai Arbel mi in hitin ana sei e, nachenkhompi mi phalou a konin kigamlhat in. Mi chonse ho toh kipunkhom hih in, chule natohman nakisan ding ahi ti hi tahsan jingin. Tabai chapa Jehuda le Sata chapa Simon in hitin amasanga lamkai ho a konin chondan ana kilah lhonin ahi. Tabai chapa Jehuda in hitin ana sei e, thutan vaihomna in a akiheh ho masanga adin teng uleh thutanpa dinmun la hih in. Akiheh ho chu alangtouvin amo uve tin gel in. Ahin achungthu akitan jou a, adih amo akihet a, thutan vaihomna in a kona apotdoh teng uleh, akiheh ho chu mona neilou tobangin gel in. Sata chapa Simon in hitin ana sei e, Hettohsah a pang ho chu giltah in kholchilna nei in, chule nathusei chu gelkhoh in, achuti loule nathusei a kona mihon jouva nahin lheplhah thei ahi. Shemaiah le Avtalion in amani masanga lamkai ho a konin chondan ana kilah lhonin ahi. Shemaiah in hitin ana sei e, Natoh kiti hi ngailutna nei inlang, thuneina vang thetbol in, chule thunei vaihom ho toh kimatna ding hol hih in. Avtalion in hitin ana sei e, Vo mitheng ho, nathusei u chu gelkhoh un. Achuti loule nachenna gam a kona deldoh a naum diu ahi. Hiche nathusei a kona naseijui hon chonsetna twi ahin don uva thilo diu ahi. Chule van Pathen min asuhboh a um ding ahi. Hillel le Shemaiah in amani masanga lamkai ho a konin chondan ana kilah lhonin ahi. Hillel in hitin ana sei e, Aaron seijui bang uvin lang chamna ngailu uvin, chule chamna hol uvin. Na mihem kibahpi ngailutna nei uvin lang Torah hin nai dingin hin puilut uvin. Hitin jong ana sei e, koi hijongle minthanna kihol chun minsetna akimu ding ahi. Koi hijongle ahetna belap lou chun ahetna asuhkem ahi. Koi hijongle hetna dinga simlou chu athithei mong ahi. Torah ahetna a leiset nopsahna a amangcha ho chu amangthah ding ahiuve. Hitin ana sei e, Ken keima a ding kakibol loule koiyin eibolpeh ding ham? Ken keima a ding kakibol le kei ipi kahim? Tu le tu a kabol loule itile kabol ding ham? Shemaiah in hitin ana sei e, Torah nasimna ding phat tum kisem in, seitam louvin tongdoh tamin, chule mailhaisel in mi jouse lamto in. Rabban Gamliel in hitin ana sei e, Nahil ding jilkung kigon inlang, nahetthem lou jouse nahetthemna dingin kihilsah in. Nalunggel a hijat hinte tia hopsomna peh chu johsah hih in, kholchen inlang ajat dihtah pe in. Gamliel chapa Simon in hitin ana sei e, Kahinkho pumpi miching ho lah a kahung khanglen in, thipbeh a umkhel a thilpha kahepoi. Thil jil hi athupi pen ahipon, aboldoh joh hi ahi. Mi kamtam behseh hin chonsetna apolut ji e. Gamliel chapa Simon in hitin ana sei e, Leiset hi thil thum jeh a um nalai ahi. Thudih a kivaihomna, thutahna le chamna jeh ahi. Hitia nakisei bangin, nakelkot phung dunga chun chamna thu tan unlang, thutah jeng jong chu athu kholchen uvin. Zechariah bung 8 chang 16. Acacia chapa Rabbi Hanania in hitin ana sei e, Athenga thangvah a um aman Israel te chunga aphatna tamtah ape nom in, hijeh chun aman Torah le thupeh tamtah apen ahi. Hitia nakisei bangin, Torah loupisah ding le jabol dingin Pakai chu chonphatna jal in alunglhai jin ahi. Isaiah bung 60 chang 21.